Hello mayam mayam bo ahan ba matada ko lo ni kai na bo usari ngachigi topic ariba manipuri maitolongi bahan tho tara manga suba takak adu saru adu yorle ngachigi oina mayam gi mafam da kudon tam doriba wahi tara adu khana hajarake ahan ba wahida yeri ani chuba wahida yune hauba chuba wahida yauro fugan yarau kuman yaurau kuman haiba mari subada haijing phaba manga subada hui thaba taruk subada higaiwa tare subada hajennaba nipan subada songlau mapan subada sungdai tara subada sandengba hariba wahi tara si ngasigi oina mayanggi mafamda khudon tamdoribani aduga ngasigi taraga manga suba saruk asigi ahoba mathang manaw naina ahanba sarukagina tara manga subada si phawda oiba serial number si mathang manaw si ngasigi apunbada chamaga yakai mathoi suba wahi odoni chamaga yakai mathoi suba wahi adu yeri habani yeri habadi kogi enjang mahi do iri do sanada soi shop kumba shop tawba hainaba kogi enjang mahi iri do mahi khara lang iri do adubuni khona yeri hena khangaije yeri digi sum lakduna sum koi mirol mathang lakduna iri haina sum haji khanari mathang chamaga yakai thoi subada yune hauba haibadi yu marang kaina thakpado marang kaina chiri thakwantawa ekta marang kaina thakpado madubune khona yune hauba haije mathang chamaga yakai go hamdoi subada yaurau kuman habasi mayam khangdiro yaurau kuman habasi atai kalisunate kogi okse pik haitare jumda loinaba akoi maitai sunaya machaba akogi hindu sunachaba haitare atopa katri mayam chai duga musulman sungi khara chade haitare ado yauro kuman habadi ok habani mayam khangjanbiro chamaga yakai mari subada haijing phaba waichi hajik kogi miron angang macha khara class 11 12 kambuna khangam da ba yaina khallaga aina sabjabani haijabani mayang phawna khudon tamjabani adabu chahi khara yamaba kogi ahallaman chung paipu kogi mari mata ko ka hitare kogi chinau hitare kogi mabs kumbadi kogi haijing phaba ba waiche khangang bani han khalle adana haijing phaba badi ati krishnate ningthina mullaba haiba mamun pharaba haiduni kana sadana chaba hawda baitare mamun phana mullaba haidubuni kana haijing phaba ga hairje mathang chama ga khaiba manga chuda hui thaba
hui thaba ham tiko khara lumna habda hui koina jumda loina ba sa hui je masi thaba ham ti khara yang takna hui thaba haba wai si kogi ayamana khara di khana mani khale adubu angang singi yenga yangna khamasi mayagi na phanu khudon tamjabani hui thaba habdi singchep thaba habdi koina kogi angang sing munda tabiro kari mo pora ma koina singdan kum ma tra thang ma kum ma tra koina pora ma kogi khara komtak komma matamda koina madubu chinanaba wachet che koina atraga wachet atraga kari mo umakak machet ama haitare ajiki komi ba jaga da koina madu jason bai tare koi singchep thaba haibase singchep thaba haibasi hui thaba haibasi singchep thaba haibani masi khangjan miro mathangda chamaga yakai taruk subuda higaiwa haibasi ju kogi ayamana khangnala bane khangnala ngone hen khalle adubu kangaga su ngang oi basing kogi satri kai kogi sat tamkhale ba tamiba ngang sing khangjan miro higaiwa habadi migi nungai taba pokna ba haijen bawa semjen bawa awai bana taba koi nungai ta kogi haijen ba kochen bi kogi migi nungai ta na ba tawba haiba wado madu koina higaiwa ko mathang chamaga humputare subuda hajen na ba habasi mafam marang khangdana koina uchen bado sanabda kogi jumna koi lejaringa da mi koi lejaringa da koi anak pada khangplek khangba ya ba pot koi gu mama tok matam da koina mathong rong khangana kharai khangana koina pukchen chemdo madubune koina hajen na ba hebedi mathang chamaga humpukan nipal suda songlau hebedi songlau mayam tabiro songlau hebedi sharu hebeni sharu sagi obiyai migi obiyai adigi ati topa khoi nga gi obiyai hariba singje sharu haina khangnai khoi masi songlau ko sharu do songlau habdi sharu samna habda songlau means sharu bonje masi nasibune khuna songlau haina khangali si hajik mathangda chamaga humpuga mapan subuda sungdai habdi khoi juthek habani juthek abdi engan ga haina ba khoi corner kachin khoi maigai ani gi tana pham haitare awanga mamanga tanabam jinkhai gum haitare sugum ba posya juthek cha masi khoi sungdai ana khangai sintaba khoi maigai ani tana ba haitare nupoka khaga tana ba ju yai tana phando adu juthek to sungdai tawi adagi makhaga nukchuk tana ba ju yai awanga nukchuk tana ba ju yai hariba juthek tana bhamdo madu kune juthek kawi mathangda aroibida chamaga humfutara suba asina sandengba hebani sandengba hebadi koi irujabaje masi koina sandengba haina khangnai aduna reja kwai khibik ngasigi oina chamaga humdra sure wahai ariba metelongi wahai si wahai singasi mathang ai hajar kini chimjare kini aduna mathang tarak paching kogi khangbini ba isinau singna aigi sida Sunday khudingi thokchariba haitare hapta khudingi aina khaga semjariba haita semjariba wahi singase masi adom information laknabi damakta amadi akhoi adongi imanabising satri khudimak khangnabi damakta share tabiyo amadi like macha mamtang nabiduna mayam punamak khaminasi haibase hayakna haijari ngasigi onadi matang asida losenjarage jaifare Himalaya Park Manipurna jaifare